Newch chi byth credu lle dwi heno. Dwi wedi dod I Lundain i'r West End ar gyfer premier byd y ffilm Fantastic Four, Rise of the Silver Surfer, sy'n syrenu neb llai na Ioan Griffith. Cinos. Oh, sorry. Meddwl am Ioan o'n I. Ie, mae Matt wedi dod gyda fi achos ni'n cael mynd I weld y ffilm, tydan? Ti'n edrych ymlaen? Yndw, go on. A fi. Da ni wedi cyrraedd ardal y wasg. Da ni am holi'r sêr, tydan? Cwestiynau. Ti'n teimlo nerfus? Dim bach. Dwi'n edrych mlaen I weld y ffilm yn ymwneud, felly. Fi ddim. Fi'n edrych mlaen I weld y sêr yn ymwedig Ioan, t'mo? Mae Ioan Griffith a Jessica Alba newydd gyrraedd. Ti wedi gweld nhw? Do, maen nhw reit o fan'na wan, cywirio at fan'na, a mae'r fans yn cael play arwyddo gyda nhw a tynnu lluniau fan'na. Ac yn galw enwau nhw, yn dyn nhw, bob hyn hyn? Iowan a Jessica. Fi'n offi'r acen yma, da iawn ti. Spot on. Iacyn da! Mae Ioan a Jessica yn nesau. Maen nhw reit o fan'na, ac o sai fan'na rhyw 2-3 metr o'r Fi'n mynd I grabio Ioan, a ti'n mynd I grabio Jessica Alba. A ti'n mynd I ofyn iddi hi I dy briodi di, dwy? Yndw, gobeithio. Mae gen I modry bod dim yn barod. Hi. Looking very beautiful tonight here at the... I think I matched your mic there. Oh yeah, very yellow. Here for the Fantastic Four, Rise of the Silver Surfer premiere here in the UK. Are you excited? I'm from Wales, like Ioan. Ioan, nice. Ti'n happy? O'n i'n chwysu fan'na wan. O'n i'n really nervous, actually. Be nath I ti? I think just, I said, oh yeah, my dress, it matches your mic. I was going to say, yes, it's very yellow. Wel, fi wedi trio wneud ymdrech, O, wares I weld, ti'n edrych yn hyfryd, wares I. Wel, ti'n edrych yn lyflu fyd. Diolch o galon. Ond dwi wedi cael help Mr Amani heno, I fod yn dig. O, rel, fi'n gweld. Felly, nôl mis Tachwedd, oedden ni'n... O'n I draw yn Vancouver, do? Mi o, so gyda ni amser braf yn y fe ar y set. A nawr heno, ni'n mynd I gael gweld y ffilm yn ei chyfanrwydd. Ti wedi gweld y ffilm o blaen? Do, weles i'r ffilm di Sadwrn, a mae di troi mas yn gret. Dwi wrth y modd. Mae'n ffilm dda, mae'n stori dda, mae'r effeithiau'n gret, a mi'n credu bydd pobl yn mwynhau ond mas draw. Lot o bethau i'r fans yn y ffilm yma, yn does? Fel y Silver Surfer, Galactus, y Fantastica. Sut mae heina di troi allan? Wel, mae'r Silver Surfer yn gymeriad angredadwy, mae'n edrych yn superb. Mae'r Fantastica yn gret, mae'n boys own adventure I fi gael eistedd yn y ffrant a'i fe yn y ffilm. A fi'n credu bod y ffilm gyfan wedi dod at ei gilydd yn dda iawn. Wrth gwrs ni yn Llundain, ddim yn bell iawn o Gaerdydd. Ti wedi cael cyfle neu ti am fynd adre? Dwi wedi cael cyfle I fynd gatre a mae'r teulu wedi cael cyfle I ddod lan heno. Felly fi'n siŵr fydd yna ddathlu mawr ar ôl y ffilm nes ymlaen. O, mae'n neis bod nhw wedi dod yma I dy gefnogi ti. Ydyn nhw'n helpu ti ar noson fel hon? Wastod. Ond fi'n gweithio ti, dwi'n braidd yn overwhelmed gyda'r holl beth heno. Mae'n hafod I dros y lle I gyd ynynghegi, achos mae pawb wedi bod mor groesawgar, ti'n modd, a mae wedi dod o deigrin I llygad I tym y bach. Mae'n siŵr bod ti wedi arfer gyda'r pethau fel hyn, do? Wel, sa'n credu bod neb byth yn mynd I arfer a premiers fel hyn. Mae'n beth mor flattering y pawb yn gweithio enw di ag ati, ond na, dwi'n mynd I fwynhau nes mlaen, dwi'n credu. Os gen ti neges I wilwyr Uned5 yn sydyn? Wel, pob un ohonoch chi wilwyr Uned5, ewch I weld y ffilm, mae'n lot o sport a newch chi ddim bod yn siomedig. Sori, ni mor brysur. So, da ni am fynd I weld y ffilm nawr, tydan? Iep, da ni wedi cael ticket. Dwi'n edrych ymlaen I ti? O, dwi'n nerfus yn di fewn ond efo'r blue carpet mond. Mae'n rhyfedd cerdded lan gyda'r sêr I gyd ydi? Gwahanol, I ddech chi weld o'r teledu fydd o, so... Mae'n gyffroes iawn, ond fel wedyn ni, dyn ni ddim gallu siarad, sori, diolch. Helo, diolch.